Mercedese valikusse on tänavu jõudnud ka täiesti uus põlvkond E-klassist. Iga kord on toonud uus E-klass midagi uut ja põnevat antud segmenti ja nüüd öeldakse, et uus E-klass on veel digitaalsem, pakkudes veel mugavamalt sõitu. Selle auto välimus saab pidada pigem evolutsiooniliseks ja nii mõnigi on leidnud, et tegemist on faceliftiga. Aga tegelikult ei ole. Tegemist on täiesti uue põlvkonnaga. See on nüüd laiem ja see on ka nüüd pikem. Lisaks on siin ka hästi palju erinevaid tehnoloogilisi lahendusi, kui ka meile lahutuslikku tilulilu. Ninaosa on ka täiesti uus, ehk siis radiaatori võre on veel suurem, see on laiemaks venitatud, tuled on suuremaks venitatud ja kui sulle selline AMG pakett ei meeldi, siis on tegelikult võimalik saada ka executive varustuses mudelit, mis siis jätab sellest autost veel soliidsema mulje. Aga natukene siis ka veel tilulilust ja tehnoloogiast. Nimelt on võimalik seda radiaatori võre saada valgustusega, aga see valgustus põleb ainult siis, kui auto seisab koha peal, siis neid esitulesid on võimalik saada digitaalseid, ehk siis tee peale projitseeritakse erinevad liiklusmärgid ja ohuolukorrad. Lisaks on seda autot võimalik saada ka õhkvedrustusega ja õhkvedrustusega tuleb kaasa ka nelja ratta pööramine. Ja kui sulle sellised väljasõitvad ukselingid ei meeldi, siis tulevikus lubatakse, et saad ka klassikalisi ukselinke. Ja tilulilu ja tehnoloogiavärki on selle auto sisemuses veel. Ja kui ma selle auto taha ossa jõuan, siis kõige esimesena jäävad silma need tuled, kus on siis nii nimetatud Mercedes logot sisse joonistatud. Ja kerevalikuid on kolm, ehk siis sedan, universaal ja kõrgema clearance'iga universaal. Pistik hübriid E-klassi pagasiruumi mahuks on 370 liitrit, ehk 170 liitrit väiksem kui kerghübriidil. Ja sellisel juhul on siis pagasiruumi põhi niivõrd palju kõrgemaks toodud, et laadimisava on sile. Pistik hübriidil ei ole pagasiruumi põhjal laegast, seega esmaabipakk ja ohutuspakett tuleb siia pagasiruumi põhja kuidagi panna ja tagatipuks ka veel laadimiskaablid sõidavad sul lihtsalt siin pagasiruumi põhjas ringi. Ei ole just kõige mugavam, aga vähemalt on selle konksu otsas see kaablikott kinni. Aga kui ma nüüd võrdlen seda autot konkurentidega, siis Pistik hübriid on viiendas seeriast väiksema pagasiruumi mahuga, aga A6 suurema pagasiruumi mahuga. Aga kui oleks tegemist kerghübriidiga, siis kerghübriidi puhul on E-klassi pagasiruum klassi suurim. Mootorivalikus on nii nelja kui ka kuuesilindrilised jõuallikad ning tulevikus lisandub ka AMG mudel. Siin olev proovisõiduauto on E300e formaatik ehk pistik hübriid, millel eelkäijaga võrreldes suurem sõiduaku, aga natukene vähem jõudu. Täpsemalt arendab 2-liitrine bensiinimootor 150 kW ja 320 Nm. Elektrimootor annab lisaks kuni 95 kW ja koguvõimsuseks märgitakse 230 kW ja 440 Nm. Käigukastiks on klassikaline 9-käiguline automaatkast ja veoskeemiks aktiivne nelikvedu. Kui tavaliselt selles klassis võetakse verstapostiks ikkagi viienda seeria BMW, mis siis pakub sportlikke ja meeleolukaid sõiduomadusi, siis Mercedes on siin puhul just kui nagu juurde tagasi läinud ja E-klass ei jahi mitte viienda seeria BMW-d, vaid pigem nagu S-klassi. Ehk siis see auto on ääretult mugav ja igas asendis see auto pigem hõljub ja sujuvalt sõidab. Näiteks kui sa sõidad ebatasasel teel, siis see õhkvedrustus teeb väga head tööd, et sõita ebatasasel teel niimoodi, et sa saakski aru, et tee on ebatasane. See pigem hõljub just kui nagu Rolls-Royce. Ja kui kurvidesse minna ja natukene kiiremini sõita, jah, siis sportresiim on olemas, mis siis õhkvedrustuse natukene jäigemaks muudab, aga tunda on, et E-klassile see ei meeldi. Ehk pidamist on küll, aga auto käitub hästi konkreetselt, aga sõidurõõmu kui selliste kihutamisel ei ole. Pigem on see sõidurõõm just lõõgastaval ja rahulikul sõitmisele. Pidurid on võimekad, aga piduripedaali tunnetus vajab natukene harjumist. Kuna tegemist on pistikhübriidiga, siis see pedaal ei ole just kõige lineaarsem. Ja natukene vajab ka harjumist nelja ratta pööramine, sest kohati tekib tunne just kui nagu tagumine ots hakkaks
ära libisema, aga tegelikult ei ole autol kuhugile minna, vaid see nelja ratta pööramine tekitab selle tunde. Üheksakäiguline automaatkast on rahulikuma ilmega, vahetab käike hästi sujuvalt, hästi loogiliselt ja kohati mõtlikult. Aga noh, samas sul on ikkagi valida üheksakäiku, mis on ka üsna loogiline, et see mõtlikus tekib. Sportresiimis on see auto ikkagi natukene erksam ja seda mõttepausi on pisut vähem. Roolitunnetus on tehtud ka pigem selline mugavuse poole. Ehk siis sa sõidad selle autoga ja sa tunned, et sa oled ikkagi pidevalt mugava auto roolise. Ja 0-100 sellel autol on 6,5 sekundit, ehk siis 0,5 sekundit aeglasem kui eelmise põlvkonna E300e formaatikul. Selle auto teljavahe on 22 mm pikem kui eelkäijal, aga ma ei saaks öelda, et mul oleks selline tunne, nagu siin oleks väga palju rohkem põlveruumi. Võib-olla hästi natukene, aga ühesõnaga, kui juht istub korrektselt, siis siin tagumisel istmel on piisavalt palju ruumi, et kaks täiskasvanud mahuksid siia ära. Pearuumiga on niimoodi, et kui ma täiesti sirgelt vastu seljatuge olen, siis kukal on õrnalt vastu lage. Aga kui ma ettepoole küürutan, siis on pearuumi küll aga. Materjalid on kõik pehmed ja uhked, täpselt sellised nagu seljaklassi autole omane. Käetugi on ka korralikult läbi mõeldud, topsihoidjad on siin ees. Ma saan topsihoidjad kasutada sama aeg, kui ma ka käetuge kasutan. Ja siin ees on ka veel väikene laegas mobiiltelefonile. Lisaks on siin alga veel kaks USB-C pesa ja kui siin oleks täiendav kliimapakette, siis oleks siin ka oma ette kliimapaneel. Nii nagu ka tagumised istmed, on ka esimesed istmed jäigad. Aga need esimesed istmed on paralelt pika põhjaga, piisava külgtoega ja tegelikult sõiduasend on suurepärane. Ma jällegi leidsin selles autos sõiduasendi ootamatult kiirelt. Ma ei saanudki aru, kui kõik asjad jälle paigas olid. Rool on mõnusalt jäme, rooli kõrgus on paigas, käetugi on ka täpselt niimoodi, et kui tahad ühe käega sõita, siis saad korralikult oma küünarnukisi ja käetoe peale toetada ja roolist kinni haarata. Materjalid on tegelikult ka kõik väga ilusad, enamasti nahaga kaetud õmblustega. Välja arvatud siis need ukse käepidemed, mis on just kui nagu A-klassist, et esiteks on nendel natukene teravad servad ja teiseks ootaks Mercedeselt natukene visuaalselt kui ka käega katsudesse paremat lahenduste. Ja endiselt ei ole ma nendest suurtest mustadest paneelidest ka vaimustatud. Mis nüüd tehnikasse puutub, siis see näidikute ekraan kui ka keskmine ekraan on standardis sellise suurusega. Aga kui sa tahad superekraani, siis sa saad ühe ekraani siia kõrvalistuja nina ette juurde. Aga minu arvates seda viimast ei ole üldse mõtet tellida. Esiteks sellepärast, et sul on siis vähem peegelduvaid pindasid ja teine asi on see, et sul on ka vähem pindasid, kus pealt sõrmejälgi maha pühkida. Ja uskuge mind, neid sõrmejälgi siin keskkonsoolis on oma jägu. Uus asi on muidugi see, et sellel autol on selfie-kaamera ja selles autos saad TikToki videoid teha, kui ka zoomikõnesid. Aga see kaamera töötab ainult siis, kui see auto seisab. Et sõidu ajal see TikToki videoid teha ei saa. Ja et üldse mingid videoid teha, siis tegelikult sa pead siia USB-pesasse lisa USB-pulga panema, kuhu peale siis kõik su videod ja asjad salvestuvad. Siis kui sa tahad, siis on võimalik see näidikute paneel 3D asendisse lülitada nii nagu S-klassil, aga minu jaoks oli see suht mõtetu. Siis kui tahad, siis saad internetis surfata, Angry Birdsi mängida, ehk siis meelelahutust veel juures. Ja siis on olemas ka sellel autol tehisintellekt, ehk siis see auto hakkab ise sinu käitumist jälgima ja sinu käitumise jälgimise põhjal siis teeb ka mingid funksioonid sinu eest ise ära. Ehk siis lülitab sisse näiteks istmesoojenduse, kosoolisoojendusega, kui sa seda näiteks mingi külma ilma puhul sisse lülitad. Või siis muudab temperatuuri näiteks, kui õues on 24 graadi, siis paneb autos näiteks 18 või 19 graadi temperatuuri. Ehk siis pidevalt auto monitoorib sinu käitumiste. Ja ka häälkäsklused on muutunud. Kui ennem pidid ütlema hei Mercedes, et midagi toimuma hakkaks, siis nüüd enam ei pea ütlema hei Mercedes, vaid piisab sellest, kui sa ütled näiteks raise the temperature. Increasing the temperature to 21 degrees for you now.
Lisaks saab sellele autole ka 4D Burmesteri helisüsteemi. See tähendab seda, et nendesse istmetesse pannakse elektrimootorid, mis siis hakkavad vibreerima madala tümpsusageduse peale. Ehk siis tekitab tunde, nagu selles autos oleks eriti võimas subwoofer. Ja lisaks saad ka meeleolu valgustust, mis muusika järgi vilkuma hakkab. Ja siis, kui sul on veel kõige võimsam kliimaseade selles autos, siis ka need õhuavad siin on elektrooniliselt reguleeritavad. Ma tõe sõna naudin selle autoga sõitmist, sest rahulikul sõidul on see auto tõesti mugav, lõõgastav, rahustav. Tagatipuks on see autoga ääretult vaikne. Tegelikult rehvi müra nendest laiadest rehvidest on kuulda, aga no, see on juba tead niisugune nokkimine, et tõesti karedal teekattel ma kuulen, aga seda mitte nii palju, et see oleks häirive. Pigem on see ikkagi niisugune norimine. Kõiksugused elektroonilised, sõiduabilised ja ohutusabilised töötavad nii, et nad ei aja mind närvi ja teiseks need töötavad niimoodi, et ma põhimõtteliselt ei peagi väga ise sõitmisega tegelema, sest ma võin nii kindlalt siin rooli taga olla ja ma tean, et auto keerab ise siin sõiduraja peal, hoolimata sellest, kas siin on need sõidujooned olemas või mitte. Erinevad pidurid ja ohutussüsteemid töötavad ka väga hästi. Näiteks mulle meeldib ka see, et Mercedes on siia üle toonud elektriautodelt automaatse energia rekuperatsiooni. Ehk siis, kui sa sõidad ilma püsikiiruse hoidjata ja lähened näiteks takistusele või siis ristmikule ja võtad jala gaasipedaali pealt maha, siis auto ise aeglustab elektrimootoriga korjatesse elektrienergiat akusse tagasi. Tänu sellele, et sellel autol on suurem akupakk kui eelmisel põlvkonnal, lubab tootja kuni 111 kilometrit sõita akutäiega ja mina sain oma tavapärasel tiirul 95 kilometrit ja 95 kilometrit ma sõitsin null bensiinikuluga. Edasi, kui ma sõitsin selle autoga juba hübriidresiimil, oli keskmiseks kütusekuluks 5 liitrit sajale, mis on selle suure auto kohta tegelikult vägagi ökonoomne. E-klassi baasinnaks on 65 000 eurot ja selline proovisõiduauto maksab umbes 85 000 eurot. Uus E-klass on mugavate ja lõõgastavate sõiduomadustega esinduslik pereauto, just kui nagu väike S-klass, millele saab ka mitmeid tänapäevaseid meelelahutuslikke rakendusi.